Assalamu alaikum. Aijja 16 tarík, 4 mac, 2026. Amerika de Iranor mazé larái bondó goríyore ek cópta foijjonto ehón tará dui dece thana-thana diyé ar fura duniyaiye tomacá tará dui decor. Moscow Times ar SQ ottún en ekkán post goríyore dabi gorí aiccé de Irane fura duniyaire confuse ot félai diyé. Ar ei Russia ye ekkán dabi gorí aiccé de Irane uranium estemal gorí faribó buli hoiyé, honó baza nai buli hoiyé estemal goríbolla. Donald Trump e Russiar president Putinor uore guccá óiye de, ei Russiar president Putine hoi aiccé de Iran loiyore, mane Israel loi, Amerika loi 40 din foijjonto larái goijjé buli hoiyé, kintu Iranor uore honókkan hóti gorí no fare buli hoiyé, bolke Irane aró mane ki matare usol gorí tíyaiye buli hoiyé. Ei Putine hoiyé de hotá yián loi ehón fura duniyar mazé thana-thani cúru óiye. Mistar Cúkure agoloti hoiyé de Russia ye bútor gua Iranore modot gorér buli hoiyé, aró héndilla zuddór mazé endilla mizail ókkol solaiyé de héçe ar Chinar ar Uttor Koriyar ostro ókkol faa giyé buli hoiyé Mistar Cúkure. Mistar Cúkure hoódde Iranore bútor gua Russia ye modot goijjé de hétolla buli hoiyé, ei Amerika den Israel e kessú gorí no fare buli hoiyé, Iranore honó hóti gorí no fare buli hoiyé. Kintu híyan gufone de táile ehón Russia ttu hénnan ki ei yiánore hoiyóre aiyóre zahir gorí aiyóre Russia ye modot gorér buli hoiyé Mistar Cúkure. Moscow Times ar SQ or mazé hítar post gorí aiccé de, ei social media mazé dabi gorí aiccé de, ei uranium olla buli hoiyóre mane ki ehón Iran edden ei Amerika mazé fosad barer de hétolla buli hoiyóre, ei ehón uranium hínore ehón mane hébat rakíbolla, zotton goríbolla ehón fustab diyé Russia ye. Bremni hoiyóre aiccé de Amerika edden Iranore milai dibolla buli hoiyóre Moscow ready asé buli hoiyé, ar hítara ei uranium olla buli hoiyóre fosad barer de hínor somosya somadan gorí dibolla ready asé buli hoiyé. Gelde cóptar mazé Pakistanor mazé Islamabador mazé ei Amerika den Iran e mane ki cántir boithokor mazé boiccíl de héçe, kintu honó ekkán somadan no óiyore kintu háli ate giyé buli hoiyé Amerika. February cécottú loi dóre e fura duniyar mazé edún ocánti foida goijjé de ar larái ibá cúru óiye de oddúa mane ki e zalani bazar mazé telor dam baráiye de buli hoiyóre e be fustab diyé de larái ibá diyé de buli Russia ttu diyé buli hoiyé. Duniyar mazé en baromanobik ostro ókkol loiyóre en cókticali dec héçe óilde Russia, ar uranium ókkolore safety gorí bála gorí rakíbar de héndilla ei er age yó bar mane ki Iranore fustab dil uraniumore rakíbolla buli. Cómbare Russia sambadik ókkol loiyóre mocora gorédde boithokot boiccé de héçe Russiar president Putine hoiyé de ei zuddó ibá mane cúru goijjé de ei Russia ye buli hoiyé ar fustab diyé Russia ye buli hoiyé Amerika loiyóre Iran loiyóre. Ei Russiar presidente fustab diyé de híba ehón foijjonto asé, Iranor ziín niki uranium asé, iín zodi Russiat rakédde óile e Moscow ye hoódde ziín niki Iranor mazé baromanobik ostro ókkol bana ibá bondó táibo buli hoiyé, ar ziín niki Donald Trump e Iranor fisali laiggé ibá sári diya bai faribó buli hoiyé. Amerikar edden SQ or post mutafek tará dabi goijjé de ei Donald Trump loiyóre edden Russiar president Putin loiyóre fúnor maiddome hotá hoiyóre ei Iran edden Amerikar larái soillíl de híbare bondó goijjíl buli hoiyé fúnor maiddome hotá hoiyóre. Donald Trump e hoiyóre aiccé de Washington ehón ready asé buli hoiyé Iranor ziín niki uranium asé iínore dohól goríbolla loibolla buli hoiyóre ar uranium ókkolor hás solodde iínore bondó goríbolla buli. Iran, Amerika, Israel e tará tin decór mazé larái ódde ódde uranium olla buli hoiyóre ziín niki baromanobik ostro ókkol banar e iín céc goríbolla buli hoiyóre. White House e en fustab ódde diyé hítara zodi óttu no faredde óile direct middle line e larái goríyore céc goríbolla héndilla fustab diyé buli hoiyé. Dmitry Peskov e hoiyé de Russiar hotá mutafek ei Hormuz or mazé ziín niki bolok diyé ar Amerika ziín niki ship ókkol zaito no der bolok diyé, yiánor hotá mutafek zalani bazaror mazé e tel beca beci mongo ói zaibo buli hoiyé, fura duniyar obosta hóraf óibo buli hoiyé. Goto February tulotore Israel edden Amerikar hámla gorónor harone ei Hormuz ziyán niki asé yiánor mazé ei ship ókkol solasoloni yián bondó gorí raikké buli hoiyé Irane. Russia ttu hoiyóre aiccé de hone ki gorér no gorér iín no saiyóre zodi somadan saá dóile somadan faibo buli hoiyé, ar zalani bazaror mazé tel age zendilla niki beci larái óibar agottú héndilla faibo buli hoiyé. Bottoman solodde hálotor mazé Iran ar Amerikar obosta hítara dui decór mane somadan no óibo buli hoiyé, honó dóilla cánti no óibo buli hoiyé, ar hítara Islamabador mazé boithokot boiccíl de héçe somadan no óde óile eçe yó somadan no óibo buli dahá za. Irane ze 10cán corot diyé iínor guarantee saiyé buli hoiyé, kintu Amerika ttu hoiyé de ziín niki baromanobik ostro ókkol e banar factory ókkol asé iínore niccé nabud gorí fela foribo buli hoiyé Amerika ttu. E ziín niki Russia ttu hotá hoiyóre aiccé, iín loiyóre ki ehón mane ki Amerika loiyóre Iran loiyóre somadan óne naki no aijjó hoi no fare buli hoiyé. Ar beggín héndilla mocora goríbolla tebilot boiccé buli hoiyé. Kintu Iran ar Amerika honó babute mane ki hítarar juab no zana buli hoiyé Moscow ye ziín niki hoiyé híin loiyóre.